Hola mis amigos, ¿cómo están todos? Tantos días que no nos veíamos con una rica preparación. Hoy les voy a mostrar esta deliciosa preparación que es una ensalada muy fácil, muy fresca, que tiene salmón en tarro, jurel tipo salmón, que le dicen aquí en Chile, no sé cómo se conoce en otros países. Puede ser atún, jurel, cualquier cosa. Ahí tiene cebolla en plumas, lechuga, zanahoria rallada, beterraga rallada, cebolla morada. Ustedes saben que la cebolla morada te ayuda mucho, mucho, mucho a mantener, para los hombres, para que estén sus niveles de testosterona normal. Bueno, para nosotros igual. Tiene tomate, lechuga, escarola, una aceituna y tiene también pepino. Mañana, cuando me levanto, me tomo una cucharada de ese vinagre de manzana, pero hoy no me lo tomé, así que se lo eché aquí a la ensalada. Y esos limoncitos, rica, fresca y mucha vitamina. Adiós, que estén bien.